erhalten bleibe. Was wirklich das Übernatürliche beibehält. Lass uns das Wort Gottes in 2. Könige lesen. Vous pouvez écrire 2 Rois 5 du 1er au 27, mais nous n'allons pas tout lire. 2. Könige 5 vom Vers 1 bis 27, aber wir lesen nicht alles. Nous allons lire seulement 5 ou 4 versets que je vais. Wir werden nur 4 oder 5 Bibelverse lesen. 2 Rois chapitre 5. 2. Könige Kapitel 5, Vers 1 bis au 27. verset 27. La parole de Dieu déclare 2 Rois 5 premier. Im 2. Könige Kapitel 5, Vers 1 heißt es: Naaman, chef de l'armée du roi de Syrie, jouissait de la faveur de son maître et d'une grande considération, car c'était par lui que l'Éternel avait délivré les Syriens. Mais cet homme fort et vaillant était lépreux. Or les Syriens étaient sortis par troupes et ils avaient emmené en captivité une petite fille du pays d'Israël qui était au service de la femme de Naaman. Et elle dit à sa maîtresse: oh, si mon Seigneur était auprès du prophète qui est à Samarie, le prophète le guérirait de sa lèpre. Nous allons lire le verset 6. Il porta alors au roi d'Israël la lettre où il était dit: maintenant, quand cette lettre te sera parvenue, tu sauras que je t'envoie de Naaman, mon serviteur, afin que tu le guérisses de sa lèpre. Le verset 9, Naaman vint avec ses cheveux et son char et il s'arrêta à la porte de la maison d'Israël, d'Élysée. Le verset 15, Naaman retourna vers l'homme des dieux avec toute sa suite. Lorsqu'il fut arrivé, il se prosterna devant lui et il dit: voici, je reconnais qu'il n'y a point de Dieu sur toute la terre si ce n'est en Israël. Et maintenant, accepte, je t'ai pris un présent de la part de ton serviteur. Amen. Amen. 2. König Kapitel 5, Vers 1 bis 3 erstmal. Der Heerführer Naaman war hoch angesehen bei seinem Herrn, dem König von Aram. Denn durch ihn hatte der Herr Aram Erfolg geschenkt. Doch Naaman war zwar ein großer Krieger, aber er litt einen Aussatz. Nun war eine Schar Aramäer in Israel eingefallen. Sie hatten ein junges Mädchen gefangen genommen, das dann als Dienerin zu Naamans Frau kam. Eines Tages äußerte das Mädchen seiner Herrin gegenüber: ich wünschte, mein Herr würde zu dem Propheten in Samaria gehen. Er könnte ihn von seinem Aussatz heilen. Und dann Vers 6. In dem Brief, den er dem König von Israel gab, stand: mit diesem Brief schicke ich dir meinen Diener Naaman. Ich möchte, dass du ihn von seinem Aussatz heilst. Vers 9. Also zog Naaman mit seinen Pferden und Streitwagen zu Elisas Haus und wartete vor der Tür. Elisa ließ ihn durch einen Diener ausrichten: geh und wasche dich 7-mal im Jordan. Dann Vers 15. Daraufhin kehrten Naaman und sein ganzes Gefolge zu dem Mann Gottes zurück. Als er vor ihm stand, sagte Naaman: ich weiß jetzt, dass es keinen Gott auf der Welt gibt, außer in Israel. Bitte, nimm ein Geschenk von deinem Diener an. Amen. Amen. La parole de Dieu nous enseigne. Das Wort Gottes lehrt uns. Nous sommes dans le royaume nous sommes en Syrie. Wir sind hier im Königreich Syrien. En cette époque-là, le peuple d'Israël avait combattu le royaume de Syrie. Zu diesem Zeitraum hatte das Volk Israel gegen Syrien gekämpft. Et après le combat, il y avait Naaman comme le chef de l'armée du roi de Syrie. Und nach dem Kampf war Naaman als Herrscher der General von der Herrscherin von Syrien. Ils combattent et ils prennent en captivité certains membres d'Israël. Die kämpften und hatten auch manche Gefangenen aus Israel genommen. Et parmi eux, il y avait une fille, mais Naaman était lépreux. Aber unter denen gab es ein junges Mädchen, aber Naaman war mit Aufsatz. Naaman était lépreux et il souffrait. Malgré sa force et sa vigueur, il était malade. Er war ein Aussätziger und war
einfach trotz seiner Kraft einfach krank. Malgré sa force et sa vigueur, il y avait un domaine dans lequel il avait besoin du surnaturel. Trotz seiner Kraft und seiner Ausdauer gab es einen Bereich in seinem Leben, wo er den Herrn brauchte. Naaman ne croyait pas en Dieu. Naaman glaubte nicht an Gott. Naaman servait le roi de Syrie qui étaient tous des idolâtres. Naaman diente dem König von Syria, die alle einfach Götze waren. Mais malgré cela, il est rentré en lui-même et il a compris que cette situation ne peut plus durer. Je dois faire tout ce qui est à mon pouvoir pour que ça change. Und trotz allem sagte er in sich, nein, ich muss etwas machen, dass meine ganze Situation ändern soll. Il s'est tellement posé de questions que sa servante a dit, je vais quand même aider mon maître. Il y a quelqu'un qui peut t'aider. Tu sais qu'il y a quand même un Dieu en Israël que j'ai servi. Er hat sich so viele Fragen gestellt, dass das junge Mädchen auch festgestellt hat und sagte, ich könnte dir helfen, ich habe eine Lösung, es gibt einen Gott in Israel, den ich diente. L'histoire est très longue. Naaman apprend qu'il y a un prophète, il va voir son roi, il prend la lettre et il s'en va directement en Israël, Samarie, pour chercher sa guérison et rencontrer ce prophète-là. Die Geschichte ist sehr lang. Naaman erfährt, dass es einen Prophet gibt, geht zu den Propheten, nimmt den Brief und geht dann auf die Suche, also einfach, ja. Mais lorsqu'il arrive là, le roi d'Israël dit, mais celui-ci, on vient d'avoir une guerre, ils ont pris certains de mes membres, il vient me provoquer encore, pourquoi? Und mit seinem Brief kommt er zu dem König und der König sagt, hey, was macht denn dieser hier bei mir? Wir hatten soeben noch einen Krieg, ich habe verloren, er hat ein paar von meinen Leuten gefangen genommen, kommt er einfach mich um mehr zu provozieren oder Alors was? que Naaman cherchait à voir le prophète Élisée pour voir sa guérison. Il arrive devant la porte d'Élisée. Il dit, je m'attendais à ce que lui, le serviteur de Dieu descende, qu'il impose les mains et je serai guéri. Aber der Naaman war gekommen, um eine Lösung zu finden. Und in seinen Erwartungen glaubte er, dass der Propheten rauskommen sollte, ihm die Hände auflegen sollte und die Heilung bekommen, um nach Hause zu Le gehen. plan de Dieu était différent. L'homme de Dieu lui a dit, va, jette-toi dans le Jourdain 7 fois. Aber der Plan Gottes war komplett anders. Der Mann Gottes sagte zu ihm, geh in den Jordanfluss und werfe dich hinein 7-mal. Et Naaman était confus. Und Naaman war einfach Naaman verwirrt. était perdu. Der war verloren. Il dit, il se moque de moi. Er sagt, nee, er lacht Je sich suis über dich aus. venu avec 10 talents d'argent, 6000 cycles d'or. Ich bin mit 10 Talente Geld gekommen. Qu'il me guérisse et afin je lui donne l'argent, on équipe, j'ai ma guérison. Er soll mich doch heilen und ich gebe ihm mein Geld und dann habe ich meine Heilung. Et certains ont essayé de traduire 10 talents d'argent représentait à peu près 350 kg d'argent actuellement. Und manche haben versucht wertzuschätzen, wie viel 10 Talente Geld damals heute kosten würde. Das war ungefähr 350 Kilo Geld 6000 heute. cycles d'or, c'est 70 kg d'or. 6000 Gold Wert, das er mitgebracht hatte, das ist ungefähr 6000, 70 kg d'or. 70 Kilogramm Gold. Il vient avec 350 kg d'argent. Er kommt mit 350 Kilogramm Geld, also Silber, Et il vient avec 70 kg d'or und 70 Kilogramm Gold, pour chercher son surnaturel. sein Übernatürliches zu bekommen. Qu'est-ce que cela nous enseigne? Was lehrt uns das denn? À un certain moment, lorsque tu cherches le surnaturel, Zu einem Zeitpunkt, wenn du das Übernatürliche suchst, le pasteur nous a enseigné que le surnaturel est la source de nos solutions. der Pastor hat uns gelernt, dass das Übernatürliche die Quelle ist unserer Lösungen. Nous avons appris hier que pour vivre une vie différente des autres, on garde les yeux vers Dieu, on demeure en alliance avec lui et on garde la foi en Dieu. Wir haben gestern gelernt, um wirklich ein Leben in übernatürlicher Ebene mit Gott zu erleben, muss man das Bündnis behalten, aber auch diese Beziehung mit dem Herrn haben. Et nous avons encore appris que non, ce n'est pas assez. Il faut un mentoring, il faut embrasser la vision de l'homme de Dieu et il faut demeurer en alliance avec Dieu. Und wir haben noch darüber hinaus gelernt, dass wir auch ein Coaching brauchen und auch eine Beziehung mit dem Mann Gottes haben. Et aujourd'hui, je viens ajouter que ce qui va maintenir maintenant le surnaturel que tu viens d'appliquer avec les principes précédents, premièrement, il y a la soif.
Und jetzt möchte ich hinzufügen, das, was das Übernatürliche beibehalten wird, ist, dass du folgende Prinzipien in die Tat bringst. Das ist erstens, dass du die Durst hast. Tu sais que c'est la source à tes solutions. Tu as la foi, tu es en alliance, mais pour maintenir ton surnaturel, garde ta soif. Du weißt, dass es die Quelle deines Übernatürliches ist. Du hast den Glauben, du hast das Bündnis, aber um es beizubehalten, brauchst du die Durst. Naaman était tellement assoiffé de voir son miracle qu'il a dit, je veux aller, peu importe le prix, et payer cela. Und Naaman war so durstig, wirklich sein Übernatürliches zu erleben, dass er sagte, egal was der Preis auch sein mag, ich werde hingehen, um das zu erwerben. Naaman avait soif de vivre le surnaturel qu'il était capable de poser des actes qu'il éprouvait. Er hat so viel Durst gehabt, wirklich das Übernatürliche zu erleben, dass er bereitwillig war, den alle Preis zu bezahlen, was notwendig war, um sein Übernatürliches zu Lorsque tu erleben. as soif, tu as besoin d'eau. Wenn du durstig bist, dann brauchst du Wasser. Tu ne peux pas avoir soif s'il n'y a pas de besoin. Du kannst nicht Durst haben, wenn es keine Bedürfnisse gibt. C'est le besoin qui crée en toi la soif, et Es c'est ist la das- soif qui enchaîne le désir. Es ist das Bedürfnis, das in dir die Durst schafft, und dieser Durst bringt auch die Erwartung. Et c'est cette séquence-là, soif, besoin, désir, qui te maintient dans les surnaturels. Und das ist genau diese Reihenfolge. Bedürfnis, Durst und auch Erwartung, das dich in dem Übernatürlichen beibehält. La parole de Dieu dit dans Matthieu 14, 28, Pierre lui répondit, Seigneur, si c'est toi, ordonne que je vienne sur les eaux. Das Wort Gottes sagt in Matthäus 14, 28, wo Petrus sagte, Herr, wenn du es bist, dann befehle an, dass ich auf das Wasser komme. Tout comme Naaman, Pierre se retrouve devant quelque chose de surnaturel. Il dit, il faut que j'essaye. J'ai le besoin d'y aller. Je soif d'expérimenter cela. Ordonne que je marche. Genauso wie Naaman hatte auch Petrus diese Durst in sich, wo er sagte, Herr, wenn du es bist, wirklich befehle an, ich möchte das Übernatürliche erleben. Befehle an und ich werde auch auf das Wasser gehen. Cela veut dire, lorsque tu as soif, le verbe qui suit, tu viens. Tu as soif, tu t'approches. Et quand tu t'approches, maintenant tu commences à boire. Das bedeutet, wenn du Durst hast, dann musst du kommen. Das heißt, du bewegst dich, du kommst nach. Wenn du die Durst hast, dann muss auch eine Bewegung folgen. Cela veut dire, comme Naaman, que ta soif va te pousser à venir et à poser des actes. Das heißt, genauso wie bei Naaman, deine Durst wird dich dazu führen, dass du gehst und auch handelst. Et lorsque tu seras en train de poser des actes après cette retraite, maintenant tu vas boire et demeurer dans cet état surnaturel. Amen. Und wenn du dann dabei sein wirst, zu handeln nach dieser Freizeit, dann wirst du auch die Durst erlöschen und du wirst dann in dem Übernatürlichen auch bleiben. Amen. Que le nom de Dieu soit béni. Amen. Amen. Ce qui maintient le surnaturel. Deuxièmement, il y a la consécration. Als zweites, was das Übernatürliche beibehält, ist einfach die Aussonderung. Tu as la soif, elle se maintient par la consécration. Diese Durst wird auch beibehalten durch die Aussonderung. La parole de Dieu dit dans Josué 24, le verset 14. Das Wort Gottes sagt in Joshua Kapitel 24, Vers 14. Maintenant, craignez l'Éternel et servez-le avec intégrité et fidélité. Jetzt fürchtet den Herrn und dient ihm als integer Menschen und auch als gerechte Menschen. Faites disparaître les dieux qu'ont servi vos pères de l'autre côté du fleuve en Égypte et servez l'Éternel. Lasst alle Götter verschwinden, die eure Väter gedient haben in Ägypten, und von nun an dient allein der Herr. Si vous ne trouvez pas bon de servir l'Éternel, choisissez aujourd'hui qui vous voulez servir. Ou les dieux que servaient vos pères au-delà du fleuve, ou les dieux des Amoréens dans les pays desquels vous habitez. Mais moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Wenn ihr es nicht gut findet, dem Herrn zu dienen, dann sollt ihr euch entscheiden, die Götter, eure Väter zu dienen. Aber wenn es nicht so ist, oder wenn es auch so sein soll, ich und mein Haus werden dem Herrn dienen. Seulement comme Naaman et Pierre qui ont vécu le surnaturel, il en était de même avec le peuple d'Israël qui entrait à Canaan et ils sont entrés par le surnaturel. Genauso wie Naaman, der Herr gedient hatte, war auch das Volk Gottes ein Volk, das dem Herrn gedient hat, und diese
sind auch zu Kanaan angekommen, weil sie das Übernatürliches auch erlebt haben. La parole de Dieu dit que Josué était vieux, il appelle le peuple et il dit maintenant, écoutez, choisissez, je veux peut-être bientôt partir, choisissez qui vous voulez servir. Soit les dieux que nous avons servis, soit les idoles de ces pays. Und also die Bibel lässt uns wissen, der Joshua war alt geworden und dann versammelte er das Volk und sagte, jetzt müsst ihr eine Wahl treffen. Entweder werdet ihr den Gott dienen, den wir gedient haben, oder die Götter, die Götzen eigentlich dienen, die eurem Vater auch gedient haben. Ihr müsst euch entscheiden. Qu'est-ce que cela nous enseigne? Was lehrt es uns? Cela nous enseigne que Josué leur dit, vous avez été surnaturel tous ces temps. Maintenant, pour demeurer dans les surnaturels, choisissez. Das heißt, die ganze Zeit wart ihr auf der übernatürlichen Ebene, aber um weiterhin drin zu bleiben, müsst ihr jetzt eine Entscheidung treffen. Pour maintenir cette vie surnaturelle que vous avez eue, décidez-vous aujourd'hui. Um dieses übernatürliches Leben beizubehalten, müsst ihr heute euch entscheiden. Malgré que tu as soif, comme je l'ai dit avant. Obwohl du durstig bist, wie ich vorhin gesagt hatte. Pour demeurer dans cette soif-là, tu dois décider de poser des actes. Amen. Um in dieser Durst weiterhin zu bleiben, musst du dich entscheiden, Handlungen in die Tat zu setzen. Et parmi ces actes-là, il y a le choix de la consécration. Und in diesen Handlungen gibt es auch die Wahl der Aussonderung. Parmi ces actes-là, il y a le fait que tu dis, après la retraite, désormais j'étais X, je deviens Y. Und in diesen Wahlen gibt es auch die Entscheidung zu treffen, vor der Freizeit war ich X und jetzt nach der Freizeit werde ich Y. Oder C'est cette so. attitude-là qui te maintient dans cet état du surnaturel. Das ist diese Haltung, die dich in dieser übernatürlichen Ebene beibehalten wird. C'est cette attitude qui fera que désormais le surnaturel deviendra le naturel pour toi. Diese Haltung wird dich dazu bringen, dass Je disais que c'est cette décision qui fait en sorte que le surnaturel devienne naturel pour toi. ich sagte, genau diese Entscheidung wird dazu führen, dass das Übernatürliche zum Natürlichen für dich wird. Troisièmement, Drittens, pour maintenir le surnaturel, nous avons besoin d'une croissance perpétuelle. um das Übernatürliche beizubehalten, brauchen wir einen stetigen Wachstum. La parole de Dieu dit dans l'Hébreu 5:12, Das Wort Gottes sagt in Hebräer Kapitel 5, Vers 12, vous en effet depuis longtemps vous devriez être de maîtres. ihr, also seit langer Zeit, solltet schon Meister geworden sein. Vous avez encore besoin qu'on vous enseigne les premiers rudiments des oracles de Dieu. Stattdessen braucht ihr jemanden, der euch noch einmal die Grundlagen von Wort Gottes lehren soll. Vous êtes venus avoir besoin de lait et non d'une nourriture solide. Ihr seid sogar dazu gekommen, dass ihr Milch braucht, anstatt einfach kräftiges Essen. Nous avons parlé du besoin. Wir haben vom Bedürfnis Le gesprochen. besoin qui entraîne la soif. Das Bedürfnis, das zu einem Durst bringt. Et le besoin se maintient en demeurant dans la consécration. Und das Bedürfnis wird beibehalten, wenn man in der Aussonderung Mais ce n'est bleibt. pas suffisant. Aber es reicht nicht aus. Cette consécration et c'est surnaturel se manifeste par la croissance perpétuelle que nous avons en tant qu'enfants de Dieu. Dieses Bedürfnis und auch diese Aussonderung behält man nur, wenn man wirklich einen stetigen Wachstum als Kind Gottes hat. L'auteur du livre d'Hébreux dit, pour moi le plus important n'est pas n'importe quel besoin que vous avez. Vous pouvez aussi avoir besoin du lait comme les enfants. Also der Autor von Hebräerbrief sagt, für mich ist es nicht einfach wichtig, dass ihr irgendwelche Bedürfnisse habt. Ihr könntet auch Bedürfnisse von Milch haben, wie Kleinkinder. Mais alors que vous grandissez, Aber während ihr dabei seid zu wachsen, alors que vous êtes devenus surnaturels, jetzt wo ihr übernatürlich geworden seid, alors que vous marchez dans le surnaturel, jetzt wo ihr in Übernatürliches wandelt, alors que vos désirs sont guidés par une vie surnaturelle, jetzt wo eure Bedürfnisse
Bedürfnisse wirklich nach dem Übernatürlichen gelenkt sind. Alors que vous êtes dans une consécration qui vous maintient dans le surnaturel. Jetzt, wo ihr wirklich in einer Geweihung seid, dass ihr euch in diesem Übernatürlichen beibehält, Vous ne devez pas être satisfait, mais toujours désirer la nourriture solide pour maintenant grandir dans le surnaturel. sollt ihr euch nicht zufriedenstellen, sondern einfach weiterhin das Bedürfnis haben, etwas Kräftiges zu bekommen. Et comme l'ancien Lemalé l'a dit hier, je veux le répéter aussi. Und wie der älteste Lömmerle gestern gesagt hat, möchte ich es auch wiederholen. Il y a le surnaturel du niveau ABC. Es gibt das Übernatürliche von Ebene A, B und C. Et il y a le surnaturel qui commence à ABC et qui finit par X, Y, Z. Aber es gibt auch das Übernatürliche, das mit A, B, C beginnt, aber auch mit X, Y, Z beendet. Peut-être ici, tu vas commencer avec le surnaturel du ABC jusqu'à M. Vielleicht hast du hier mit dem Übernatürlichen mit A, B, C bis M Mais gemacht. ce qui te maintient dans le surnaturel pour arriver jusqu'à Z, c'est cette envie de grandir. Aber was dich beibehalten wird, bis zum Z sogar anzukommen, ist diese Durst oder diese Willen zu Et wachsen. cette envie de grandir se maintient en désirant maintenant la nourriture solide. Und diese Sehnsucht zum Wachstum wird sich dazu bringen, dass du die Sehnsucht auch nach kräftigem Essen hast. Cette envie de grandir se maintient en grandissant dans la parole, dans la présence et dans la prière. Und diese Sehnsucht zum Wachstum wird auch erlebt, indem wir wachsen, auch im Wort Gottes, im Meditieren und auch im Gebet. Quatrièmement, Als viertes, ce qui nous maintient dans le surnaturel, c'est la présence permanente de Dieu. was uns im Übernatürlichen beibehält, ist die Gegenwart Gottes selbst. La croissance perpétuelle Das stetige Wachstum est ce qui nous permet maintenant de demeurer dans la présence de Dieu. ist das, was uns wirklich hilft, in der Gegenwart Gottes auch zu bleiben. Nous avons soif, Wir haben die Durst, orientés par le désir et le besoin qu'on avait. das angezündet wurde von dem Bedürfnis, das wir hatten. Nous marchons dans la consécration. Wir wandeln in der Geweihung. Nous sommes en train de grandir. Wir wachsen. Et alors que nous grandissons, nous demeurons dans la présence de Dieu. Und während wir wachsen, bleiben wir auch in der Gegenwart Jesu. La parole de Dieu dit dans Jean 15,4 Das Wort Gottes sagt in Johannes 15, Vers 4, Demeurez en moi et je demeurerai en vous. bleibt in mir und ich werde in euch auch bleiben. Comme le sarment ne peut lui-même porter de fruits, Genauso wie der Weinstock keine Reben tragen kann, s'il ne meurt attaché au cep, ainsi vous ne pouvez non plus si vous ne demeurez en moi. kann nur Früchte tragen, wenn einfach an den Stock bleibt. Es sei denn, nur dann kann er Früchte tragen, weil sie in mir auch bleiben. Nous savons qu'un arbre produit des fruits lorsque l'arbre devient mature. Wir wissen, dass ein Baum Früchte trägt, wenn es reif wird. Et nous avons appris que non, on nous demande de ne pas désirer le lait, mais de désirer une croissance perpétuelle. Aber wir haben auch gelernt, dass wir nicht nach Milch trachten sollen, sondern einfach nach stetigem Wachstum. On nous demande de désirer une nourriture solide, c'est-à-dire de devenir mature. Wir sollen Sehnsüchte haben nach kräftigem Essen, das heißt reif werden. Et en devenant mature, nous sommes capables maintenant de produire des fruits. Und indem wir reif werden, sind wir auch in der Lage, Früchte zu Parce que tragen. nous avons atteint l'âge de la maturité comme un arbre bien établi. Denn dann haben wir die Statur eines reifen Baums auch Et erreicht. cet âge de la maturité ne sera atteint qu'en demeurant attaché à Jésus. Und dieser Zeitpunkt der Reife wird nur erreicht, indem wir im Wort Gottes bleiben. Et Naaman aussi avait compris cela dans Und notre Naaman texte. hatte das auch in unserem Basistext La Bible verstanden. nous dit que Naaman, il était fâché parce que l'Élysée n'est pas venu le voir. Die Bibel sagt, dass Naaman einfach genervt war, weil Elisa nicht zu ihm kam. Il dit, malgré tous mes sacrifices, il ne sort même pas, je rentre chez moi. Er sagte, trotz aller meine Opfer, er kommt noch nicht mal raus. Nee, besser gehe ich nach Mais Hause ses serviteurs zurück. lui disent, papa, si on t'avait dit de faire quelque chose de compliqué, tu allais le faire. On t'a dit d'aller seulement dans les Jourdains. C'est quoi le problème? Aber seine Diener sagten ihm, ey Papa, wenn man dir gesagt hätte, du sollst was Komisches, Mystisches
Geistliches machen, dann wird es dir leicht fallen. Aber hier heißt es nur, du sollst nur ins Wasser gehen. Wo liegt denn dein La Problem? Bible nous dit que Naaman accepta, il est parti se jeter dans le Jourdain 7 fois. Aber die Bibel lässt uns wissen, dass Naaman doch gehorchte und ging in den Jordanfluss und warf sich drin 7-mal. Malgré que c'était une rivière très sale, il dit, je veux m'humilier, je parle quand même si je suis général. Je me jette dans l'eau sale. Obwohl dieser Fluss wirklich sehr schmutzig war, sagte er, ich möchte mich demütigen, ich werde es tun, was von mir erwartet wurde. Und er hat sich 7-mal Il se hineingeworfen. jette dans le Jourdain, il est purifié, il retourne voir Élisée et dit, ton Dieu est grand. Er wurde dann gereinigt und kehrte zurück zu Elisa und sagte, dein Gott ist groß. Et là, un incroyant comprend que je suis devenu surnaturel. Und da hat ein Heide, ein Ungläubiger begriffen, ich wurde Il übernatürlich. comprend que j'ai vécu le surnaturel, je ne dois plus jamais me détacher de cela, je dois rester attaché au surnaturel. Und er begriff, ich habe das Übernatürliche erlebt und ich muss mich nie mehr davon trennen, ich muss dabei Et bleiben. la preuve de cela, c'est qu'au verset 17, la Bible nous dit, Und der Nachweis dafür ist, dass im Vers 17 sagt uns die Bibel, 2 Rois 5, le verset 17, alors Naaman dit, puisque tu refuses que je te donne tout cet or, permets que l'on donne de la terre à ton serviteur, une charge de 2 mulets, car ton serviteur ne veut plus offrir d'autres dieux, ni holocauste, Amen. ni sacrifice. Amen. Il n'en offrira qu'à l'Éternel. da meinte Naaman, gut, doch dann erlaube deinem Diener, 2 meiner Maultiere mit Erde zu beladen. Dein Diener wird keinem anderen Gott als dein Herrn jemals wieder Brandopfer oder andere Opfer bringen. Nur eines möge der Herr deinem Diener nachsehen. Et un incroyant comprend que désormais il faut que ma vie ressemble à celle d'un croyant, à celle de celui qui sert le Seigneur et qui offre des holocaustes seulement au Dieu d'Israël. Und ein Ungläubiger begriff zu dem Zeitpunkt, dass von nun an soll mein Leben einfach dem Leben eines Gläubigen ähneln, dass ich immer nur dem einzigen Herrn diene. Et je veux finir par le 5e point, Und ich möchte mit dem 5. Punkt ce aufhören. qui nous maintient dans le surnaturel, Was uns beibehält im Übernatürlichen, c'est d'accepter maintenant de demeurer dans son autorité chrétienne. ist, dass wir zulassen, wirklich in der christlichen Autorität auch zu bleiben. Nous avons parlé de la soif. Wir haben von der Durst La soif gesprochen. à cause du désir et du besoin. Diese Durst, die einfach von dem Bedürfnis ausgelöscht wurde. Ce qui nous permet d'atteindre une consécration pour demeurer dans les surnaturels. Die uns dazu führt, wirklich in der Geweihung zu leben und zu bleiben. Et cette consécration se manifeste par une croissance perpétuelle. Und diese Geweihung wird sichtbar durch einen stetigen Wachstum. Et cette croissance perpétuelle nous permet de demeurer dans la présence des dieux. Und dieses stetige Wachstum hilft uns einfach ständig in der Gegenwart Gottes zu Et bleiben. alors que nous sommes maintenant dans la présence des dieux, Und jetzt, wo wir in der Gegenwart Gottes immer noch nous sind, devons agir avec notre autorité spirituelle. müssen wir unsere geistliche Autorität auch handeln. La Bible dit dans Galates 5,16, j'ai dit donc marchez selon l'esprit et vous n'accomplirez pas le désir de la chair. Die Bibel sagt in Galaterbrief Kapitel 5, Vers 5, wandelt nach dem Geist und dann werdet ihr nicht die Früchte des Fleisches auch erfüllen. Et la Bible continue à dire dans Luc 10, le verset 19, Und die Bibel sagt weiterhin in Lukas 10, 19, voici je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions seht, ich habe euch die Macht gegeben, über Skorpione und Schlangen zu gehen et sur toute la puissance de l'ennemi. und über alle Macht des Finsternis. Et rien ne pourra vous nuire. Und nichts wird euch Je voudrais dire à quelqu'un widerstehen. que rien ne pourra te Ich nuire. möchte zu jemandem Tu sagen, vis une vie nichts wird dir surnaturelle, widerstehen. rien ne pourra te Du nuire. lebst ein übernatürliches Leben Dans und ta nichts vie wird dir geschehen. surnaturelle, rien ne pourra te nuire. In ein übernatürliches Leben wird dir Rien ne pourra te nichts nuire geschehen. parce que tu es dans la présence des dieux. Nichts wird dir geschehen, weil du in der Gegenwart Gottes bist. Rien ne pourra te nuire parce qu'aujourd'hui tu décides de continuer à grandir. Nichts wird dir geschehen, denn du entscheidest dich heute, weiterhin zu wachsen. Et rien ne pourra te nuire parce que tu prends conscience de ton autorité spirituelle. Nichts wird dir geschehen, weil du dir bewusst wird, welche Autorität geistig du